Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi alladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Yang kami hormati segenap takmir masjid, panitia kajian, pengajian rutin, serta para hadirin, para rawuh, bapak, ibu, jamaah sekalian yang berbahagia, dijaga, dirahmati, semoga selalu diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Utama marilah kita bersyukur dapat kita bermuajah di majelis yang mulia ini dalam rangka silaturahim talabul ilmi. Semoga perkenan Allah tambahkan atas kita ilmu, hikmah, hidayah, diberikan barokah kehidupan, barokah umur, barokah rizki, dijadikan hidup kita tenang, tentram, bahagia. Sebagaimana dijanjikan Rasulullah, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatsluna kitaballahi wa yatadarasunahu illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu biman indahu wa man abta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Menapal wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala. Barang siapa dari satu kaum ini berkumpul, berhimpun di satu rumah, utamanya di rumah Allah, yakni masjid. Yatsluna kitaballahi wa yatadarasunahu. Di sana di dalamnya ada dibacakan ayat-ayat Al-Quran, diterangkan maknanya, berarti ngaji atau pengajian. Illa nazalat alaihimus sakinah, maka pasti Allah menurunkan ketenangan, ketentraman, kebahagiaan. Karena itu ngaji menghadirkan kebahagiaan. Bahagia tidak didapat dari belanja atau rekreasi. Bahagia menurut hadis Rasulullah dari ngaji. Dan ini sudah berdasarkan survei. Orang kalau belanja getune malah dobel loro. Pertama, artone telas, nomor kali mesti enten sing dereng ketumbas. Ini juga sudah pengalaman orang-orang yang berangkat rekreasi pulang ditanya, "Yuk, rekreasi oleh opo?" Nang Jogja. Oleh pegel. Nang Malang oleh opo? Tapi ngaji menghadirkan ketenangan, ketentraman, dan ini sudah dibuktikan. Kula niku ngaji ba'da subuh wonten. Pagi jam 7 ada kantor-kantor niku. Siang jam 9, jam 10. Setelah duhur, setelah asar, setelah maghrib, seperti ini ba'da isya. Ternyata yang disabdakan Rasul itu memang benar. Apa buktinya? Buktinya setiap kali pengajian ada orang ngantuk. Ini menunjukkan bahwa ngaji itu memang membuat orang tenang, tentram, saking tentreme sampai. Tapi nek jamaah teng mriki mboten enten sing ngantuk, nek merem. Salawat atas Rasulullah tersampaikan pada panutan ikutan kita Nabiullah Rasulullah Muhammad SAW. Semoga sholawat yang selalu kita sampaikan benar-benar menambah cinta kita kepada beliau. Bukan hanya sholawat di lidah saja, tapi benar-benar meresap dalam hati, menambah cinta. Buktinya, kalau kita mencintai Rasulullah, pasti ringan melaksanakan ajarannya, bersemangat mendakwahkan agamanya.
Dengan itulah kita berharap diakui, bukan hanya ngaku. Nggur ngaku gampang, sing angel niku diakui. Karena Rasulullah nanti mendapati banyak umatnya yang ngaku sebagai umat tapi diusir oleh Rasulullah. Nah, untuk bila mendalik kita berharap benar-benar diakui sebagai umat beliau, bangkitnya sebagai ashabul yamin, barisan kanan, disyafaati, mendapatkan minuman telaga haud. Dan yang paling utama kita harapkan, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ada nama kita di rombongan Rasulullah, rombongan paling keren, komunitas paling hebat, grup paling ditunggu-tunggu. Apa itu? Kelompoknya orang-orang yang dipimpin Rasulullah menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah, kesempatan kali ini kita melanjutkan tema kajian jebakan langit yang ke enten sing ketiga, enten sing ke-11. Menurut catatan hari ini yang ke-12. Nggih 11-12 lah nggih. Jarene wong-wong ngaji ae dibadai wis ngono nang ngomong. Apa itu yang ke-12? Yang ke-12 jebakan langit. Meskipun bukan dosa, tapi banyak membuat hidup seseorang sulit, terjepit, mengalami penderitaan itu kalau tergesa-gesa. Bahasa Inggrisnya gopoh. Bahasa Sidoarjone apa? Gesusu. Gopoh itu bakatnya manusia. Di dalam Al-Quran surat Al-Anbiya ayat 37, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, khuliqal insanu min ajalin. Sungguh manusia itu diciptakan oleh Allah dengan tabiat tergesa-gesa. Jadi manusia itu ada bakat tergesa-gesa. Tapi bakat ini lorongnya jangan dimasuki. Sudah tahu kita bakat tergesa-gesa, upayakan kula panjenengan saya tidak masuk di jebakan tergesa-gesa niku. Pun gupuan. Pepatah mengatakan fi kulli ta'annis salama wa fi kulli ajalatin nadamah. Di setiap kehati-hatian itu ada keselamatan, dan di setiap gopo ada penyesalan. Yang nek gopo niku mestine mari malah mboten mari. Enten pari di PP mantun ngoten wis seru nek iki musim, kadang-kadang sering masih ada hujan. Dan hujan itu dititeni biasanya ndukure dhuwur sekitar jam 1, jam setengah 2. Ngoten niku mestine ajenge salat dhuwur wis dientas atau jam 1 wis dientas. Malah ngenteni mendunge rapet. Akhire gopoh. Njunjung gabah, kesusu-susu, sikile kecantol tiba. Dengkule abras, gegere kecetit. Niku mboten sida mari penggaweane, malah dada. Sudah tahu kalau kita perjalanan dari tempat kita tinggal, rumah kita tinggal menuju tempat kerja membutuhkan waktu 30 menit, mestinya ditambahi 40 menit lah kita berangkat. Ada 10 menit waktu untuk kita bisa lebih santai. Sebab kalau kita gopo 30 menit dipres padahal di omah santai-santai buka WA, YouTubean, kadang game-gamean, begitu ndek embong nayap-nayap. Sampeyan tingali niku ndek embong. Rata-rata wong gopo kabeh. Mangi lapo ae kok gopo ae. Gopo kok bendino. Niki jelas kena jebakan langit kabeh iki wong sak. Nggih sak Mojokerto pisan. Kok senengane gopo. Padahal kalau panjenengan berangkat lebih awal 10 menit atau 15 menit, keselamatan cenderung ada di tangan panjenengan secara teori.
Sebab nek wong niku gopo resikonya lebih besar. Mestinya 40 menit sampai, gara-gara dia hanya punya waktu 30 menit, berangkat dikebut di Banterno, akhirnya sampai di tujuan itu 3 hari punjul 30 menit. Lah kok suwe yang 3 hari kemana? Yang 3 hari itu masuk rumah sakit dulu sebab dijahit dengkule. Jadi ono rengket ditowobruk grobiak wis suwek. Begitu dijahit ternyata tekanan darahnya tidak stabil. Wah, ini tekanan darahnya tinggi ya Pak, jenengan diobservasi dulu ya Pak, di sini dulu nginap ngamar. Begitu besok dilihat masih naik turun, sudah 3 hari Pak sekalian. Akhirnya mboten sida tutuk ngene malah 3 dina punjul 30 menit. Mang 40 menit sampai. Mergo gopo akhirnya 3 dina punjul. Nah, sampeyan titeni, pokok lek sampean masuk ke lorong yang namanya tergesa-gesa, itu sampean harus mulai menarik diri mundur. Set. Kebanyakan wong-wong sing tuku napa-napa gesusun niku nggih keblobok. Niki perhatian, tiang-tiang sing tumbas-tumbas mobil niku, biasanya nek anyaran tumbas mobil, iku gopone gak karuan. Pingine nang wis ana nduk ngarepe omah, nang dilus-lus, nang dicoba-coba. Padahal mangke nek pun bener-bener ketumbas, niku nggih paling malah jarang-jarang diresiki kok. Waktu beli kok gopo lah napa. Apa maneh kathik sing dodol pinter nggih. Maklum napa, sekolah sales niku nggih rada suwe. Begitu ketok wonge gopo, wah tambah di pressure sekalian. Niki anu lho Bu, jenengan nek mboten cepet-cepet, ini sudah banyak yang menanyakan ini. Ngono ku sampean yo ngandel ae. Nek sampean diomongi ngoten niku, sampean mikire ngene. Munggo resikone aku gak oleh mobil iki apa sih? Ini sudah tidak ada lagi Bu, sudah jarang ini mobil seperti ini. Ya wis nek ucul teko iki ya berarti ngenteni metune sing produk anyar, terus mikir ngono ae po. Kok gopoh iku apa bareng ditumbas, ternyata mobil cabote digawe ngelen. Kayak kanca kula tiyang pundi kesamben gopoh tuku mobil, akhirnya napa? Oleh mobil niku cabote napa niku damel model ngoten niku nggih. Wah, gerobyakan jane. Ya Allah, mboten usah gopo. Gopo lho lapo ngoten lho nggih. Pokoke sampean kirane kok masuk ke ruang gopo san mundur sejenak. Bu. Asik melek, Bu. Nggih, mboten asal gopoan nggih, Bu nggih. Mboten asal gopo. Santai mawon. Fi kulli ta'annis salama wa fi kulli ajalatin nadama. Pokoke nek wong gopo rata-rata wis mesti akeh nyeseli. Kula niku pekerjaane kadang-kadang berurusan dengan administrasi. Nggih pancen mengajar ini harus administrasi. Cuman kula niku wis paham banget. Kathik ana acara nang gopo-gopo saya lepas. Ustadz, ini ada kegiatan, ada fee-nya sekian, ini legal, yang bisa masuk sakunya panjenengan sebagai pelaku utama itu sekitar 3-4, yang lain untuk biaya operasional. Tapi besok harus selesai. Nek model ngoten niku biasanya kula pun mboten kula, yang lain saja. Sebab kula niku besok lusa kalau kita diberi umur masih ada hidup, kenapa harus ditekan-tekan dengan pergopoan ngoten niku. Saya itu, tapi ayah manusia tinggi 4 juta mboten napa-napa pun kesesane. Mungkin nek gopo resikone napa? Anak dadi sasaran, bojo ketok kaya musuh. Wah nggih. Padahal anak berapa ratus juta bagi orang yang belum punya anak. Berusaha supaya diberi omongan tuh. Bayi tabungan ratusan juta. Tapi kena proses model ngeten iki, dadine gopo, mergo gopo, anak nyidik disentak, ojo hidup bapak. Terus nek gale hidup bapak mosok idak bapakne tangga. Iki bapak capopo. Gara-gara gopo. Pun sampean kendalikan diri.
Mongko lek gopo nggih sampean narik diri sejenak. Iki lha opo kok gopo iki lha opo? Golek mantu nggih mboten sagopo. Para hadirin para rawuh yang dirahmati Allah, sawangane mung ngoten mawon niku masuk jebakan langit. Wong nek gopo akeh gak slamete. Nggih Bu nggih? Wis mulai denger-denger sing rada gopo-gopo iki. Yang kedua yang bisa membuat hidup ini sulit, menderita meskipun bukan dosa, kalau panjenengan memilih hidup dalam posisi lemah mental, lemah hati. Hadis mengatakan, ihris ala ma yanfa'uka wala ta'jiz. Kalian ini harus fokus memikirkan yang punya manfaat dalam hidup. Jangan memikir dan jangan menjadi orang dengan kepribadian mental yang lemah. Wala ta'jiz, jangan lemah. Di hadis yang lain Rasul juga mengatakan, innallaha yalumu 'alal ajzi walakin 'alaika bil kais. Hendaknya kalian itu janganlah kalian menjadi orang yang lemah, walakin 'alaika bil kais, tapi berusaha untuk menjadi orang yang cerdas. Ihris ala ma yanfa'uka. Carane napa? Fokus terhadap hal-hal yang punya manfaat. Jangan mengambil posisi lemah. Di tahun 80-an itu ada mantra yang banyak makan korban. Mantra ini dibacakan oleh Rate Purwasi. Sinten? Kan ku ingat wajahmu, kan ku tulis namamu, kan ku buktikan kesetiaanku padamu. Biarlah di sini sendiri mengisi hari-hari. Mergo niki masjid mboten kula nyanyekno, coba mboten masjid nggih. Biarlah esok atau lusa mati pun aku sendiri. Itu banyak makan korban. Banyak perempuan-perempuan yang tidak menikah hingga sekarang umurnya 45, 47, pria-pria juga dalam usia yang seperti itu. Karena lagu ini. Ada yang saya tanya, sampean lapo gak nikah? Coba sampean barangkali boleh saya bertanya sampean jawab. Salah satu orangnya ngomong begini, kula niku Ustaz, rumiyin sudah menjalin hubungan. Terus setelah kami ini sudah bersepakat untuk menikah, dia menikah dengan orang lain. Jadi sebagai hukuman untuk dia, sebagai hukuman untuk dia harus menyaksikan bahwa saya itu orang yang setia sampai mati, tidak menikah dengan siapapun. Loh, kok somplak ngono? Masya Allah, ada loh Pak. Ini kenyataan. Muga-muga ndek mriki mboten enten. Mboten enten mriki nggih. Niku makan korban lho ngoten niku. Yang laki-laki pun begitu. Loh kok aneh, ada orang berusaha setia kepada orang yang tidak setia. Lha ya apa sih? Barang nang bojo duduk bojone kok lapo disetiai ngoten lho. Mestinya ngene, lho awakmu gak sida rabi ambek aku. Oh nek ngono makommu ndek-ndekan. Berarti awak dhewe gak sida mbek Riko rencanae lho paling dadi mantune menteri. Lho ngono. Mikir itu yang diajarkan oleh agama, jangan jatuh, naikkan. Wong iku ngomongin ngoten kok Rasulullah kok. Mboten kula sing ngobong-ngobong ini nyata nih. Halo. Kok kedap-kedip panjenengan? Banyak itu, hati-hati kalau ada anak perempuan nggih. Umur kok kira-kira mulai masuk 28, 29 itu perlu ditanya. Ono apa? Sebab apa? Dene kok misalnya gelem tapi durung ono, ya sekumpulno fotone ngen kula dakonno. Ngen kula lak ngaji di banyak tempat. Nah, begitu kok ono arek ijen-ijen ngaji kok mesti ijen kan kalau jawil mawon, Mas. Sampeyan ngaji kok mesti ijen ya. Apa sampean bukan orang asli sini nggih? Asli mriki Ustaz. Oh, barangkali tugas kerja, mboten asli mriki. Lah lha apa sampean kok gak nang napa? Kok gak tahu nggawa ewang? Lha pancen dereng gak ada Ustaz. Lah iki. Cocok iki nggih. Ya wis kok mari ngaji ketemu aku, ono bisnis penting.
bisnis masa depan. Mungkin kula sing ngukur iki tipologine apa iki? Oh ini arek iki sanguin melankolis cocoke oleh plekmatis iki. Jadi wong sing ngomongnya akeh gupuan niku oleh wong tenang. Oh dukure sakmene. Nah, ngoten pokoke dikufukno, nggih. Bu. Sing bahaya nek niku wau ngenteni wong sing wis rabi. Lah niki ruwet nih. Dan itu ada orang pinter wis lulusan perguruan tinggi menunggu orang yang sudah menikah. Benar terjadi, si laki-laki ini menikah sampai istrinya meninggal. Ternyata begitu istrinya meninggal, ya gak rabi ambek dekne kok ya. Ngono kok dinteni. Halo? Enten wong ngenteni sing mboten jelas ngoten. Mboten nek mriki wong waras-waras kabeh niki. Jangan mengambil posisi lemah. Saestu niku, arek nom-nom iki. Wong gak dikarepi ae kok baper. Lah ya Bu, aku lho arek kok gak gelem ambek aku apa ya apa mergo aku wong gak duwe. Lah opo mikir ngono iku. Anak muda, kalau Anda ditolak oleh wanita atau ada wanita yang digagalkan pernikahannya, mari dilamar tapi batal. Sampeyan bayangno bagaimana peristiwa yang pernah menimpa sahabat Salman Al-Farisi. Sahabat Rasulullah Salman Al-Farisi, orang Persia, itu pada saat dia sudah waktunya menikah, datang kepada temannya namanya Abu Darda. Abu Darda bersama Salman Al-Farisi membawa perangkat menikah, datang ke seorang perempuan yang didatangi walinya. Salman Al-Farisi ngomong, "Pak, kula Salman Al-Farisi, ya wis sapa sing gak kenal sampean. Sampean ini wong viral kok." Nah, Salman Al-Farisi itu kan yang punya ide supaya pada perang Khandaq Rasulullah itu membuat parit nih loh. Terus apa keperluannya ke sini? Salman mengatakan, jika panjenengan berkenan dan putri panjenengan berkenan, saya ingin melamarnya menjadi pendamping hidup saya. Oh ya sik dulu sik ya, tak rundingan ambek anakku. Nah, begitu si perempuan ini, anaknya si wali ini dijak ngomong, anake lho muni ngeten, "Pak, Salman niku awak dhewe ra ngerti keluargane. Wong Persia iku budayanya beda dengan kita. Katik maneh munggo mulai kampung iku pas riyaya, munggo saniki lho nggih. Oleh wong wadah iku terus ngono lho, Pak. Wadomen, Pak. Nek sing kancane niku sing Abu Darda niku nglamar kula purun. Ayo marani cewek sing diniati niki sing jange marani jenenge namine Cak Salman. Dadak sing marani ini mboten trima, malah sing diterima kancane apa perasaane nek arek saiki gak ngaji. Nggih. Ngondok nggih. Iki jenenge pagar makan tembok ngeten iki. Pagar makan tanaman iki jareke. Tapi apa kalau Salman Al-Farisi? Ya pancen yang kita inginkan belum tentu ditakdirkan oleh Allah. Yang terbaik adalah yang ditakdirkan oleh Allah. Ya wes, ini semua perangkat yang aku siapkan untuk pernikahanku pakai aja untuk pernikahanmu. Karena takdirnya yang lebih dulu menikah kamu. Iku jenenge gentleman. Atine ombo nggih ngoten niku. Arek nom-nom rungokno. Aja diputus diluk ngono wis sing didelok sampo. Sampo iku kok kaya jus apukat ngono rek. Rencanane kate ngombe sampo. Ya Allah, ngaji yo rek, ngaji yo nggih. Lemah hati itu termasuk jebakan langit. Nggih nuwun sewu. Saya dulu pada waktu awal-awal belajar khutbah, belajar kultum. Terus terang kula niku bukan anaknya pengurus, bukan anaknya pengurus masjid, bukan persyarikatan. Teman saya yang 3 itu punya tradara biru. Kami sudah sama-sama pegang surat tugas. Di waktu itu musim bulan Ramadan kan kultum traweh. Niku kanca kula pada jadwal mereka dipersilahkan. Begitu wayah kula wis mainan nang mburine imaman nggih. Berharap disuwagakno kaya sing liya-liyane. Saya di stop. Waktu niku, terus kula mikir ngene, pancen awak dhewe anake bakul rujak, bapakku wong macul, wis prayae gak usah dadi pendakwa. Kalau saya mikirnya waktu itu begitu, Pak, wis gak ono jebakan langit dina iki.
Nggih, wong sing ngaji jebakan langit wis wong Jawa Timur tok niki. Pomong gorong viral nang TV One lho, mangkane sampean ana ndek kene iki nggih. Kok gak ngandel ngono sampean. Nggih. Tapi kula mikir ngene, ya itu sekarang. Kita lihat nanti 5 tahun, 10 tahun yang akan datang. Ono modele nggih. Mboten lemah hati terus wis mak aku wis prai mak. Wong awak dhewe iki wis padha oleh surat tugase ya nyatane kula mboten dipersilahkan. Pun bubar mawon gak iso dadi pendakwah. Lah, prei modele ngono iki. Kita lihat nanti. Masjid di donya iki jumlahe ewonan. Gak kene liyane ono masjid. Temenan. Banyuwangi, kurang ado, Banyuwangi, Glenmore, Kalibaru. Kula mriko praktek teng mriko. Nggih temenan. Mboten sukses. Napa dikai kesempatan ya nyekel mic ngeten niki. Niku nek mboten tutuk amplifier. Jadi mimike kabel niki gantung. Lah kula kan grogi. Kabel gantung kula grogi. Begitu kula grogi niki tangane ngejer. Kabel niki ketok reger-reger ngeten. Begitu kabel kula delok kula tambah ngejer, longgo. Ya Allah. Longgo kula. Pancen kula mboten lulusan pondok. Kula niku alumni pabrik kok. Pabrik cor baja, terus pabrik outsole sepatu. Baru serius menekuni bidang agama nggih setelah keluar dari pabrik. Kuliahe nduk Fiat, Fakultas Ilmu Agama dan Dakwah plus Usuluddin Perbandingan Agama, nggaro kali Ma'had Umar bin Khattab. Nggaro niku. Jadi injing kuliah nduk Umar bin Khattab, mantuk siang niku mantun dhuwur sadean kerupuk, sonten jam sekawan tak gawa sak ronjote. Nggih, kula gawa sak ronjote nang kampus. Kok waktu niku kula mikir kaya arek saiki ndelok cewek-cewek iku wis bubar gak ono ronjotan nggih. Pokoke kula waktu niku rungokno arek nom-nom nggih. Aku duwe stempel, nggih. Stempelku iki khusus. Pokok semua perempuan di Surabaya sebelum aku lulus pasti bukan jodoh saya. Dok, wis. Jadi arek-arek iku wis ngomong kula ora ana wis gak ngurus nggih. Allahumma baba nggih. Napa? Allahumma baba. Miliki itu mentalitas yang seperti itu. Jangan mentalitas yang lemah. Hadirin para rawuh yang dirahmati Allah, itu jebakan langit loh mentalitas lemah nih. Pilih posisi yang napa? Survive. Fight terus. Hidup boleh tidak seperti yang kita inginkan. Hidup ini boleh tidak linear, tapi sepanjang kita mengikuti takdir Allah dengan senang hati dan husnudzon, insya Allah akhir hidup kita perjalanannya akan baik. Nggih. Urip mboten linear nggih, urip morak-marik niki kula niki contone. SMP kula enggak ada Pak D. Pak D kula niku teng Surabaya. Sukses dadi napa bengkel. Jadi SMP kula cita-citae bengkel. Wong sejak Pak D derek duwite akeh. Ternyata teng kampung kula niku enten Semea Muhammadiyah. Sekolah menengah ekonomi atas. Waktu niku jurusane akuntansi keuangan. Emak kula ngomong, sekolah niku muridé mek 7, lek awakmu gak gelem mlebu rono iku sekolahane ditutup. Dipaksa kula mlebu mriku. Cita-citae bengkel dilebokno Semea gombol cewek-cewek katik jurusane akuntansi keuangan. Penggaweane ngelurusno angka 0. Nggih, zaman niku nek digital kan iso sakniki. Rumiyin niku angka 0 niku diluruskan baru ditotal. Katik nule mbreset ngeten niku ana notale rewet niku. Wong jutaan puluhan juta tapi duweke wong kabeh. Kula ngerti Vivo ngerti First out ngerti kula. Keuangan niku. Ya alhamdulillah waktu niku akuntansi biaya nilai kula terbaik sak Mojokerto. Cuman gak viral lho pancen gak ono. WA. Alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Apa yang terjadi? Waduh, nggih kula serius mawon ya wis pancen takdiri nok semea. Kula enggak ada Pak D. Wah, Pak D kula tentara. Kopassus pisan. Wah, gawaga baret merah. Zaman tahun 90-an niku kuwata geng. Geng macam-macam apa pedos manusia, penuh dosa. Nomale pengku, penggali kubur. Oh, aneh-aneh zaman niku nggih. Wah, ndablek-ndablek tahun niku. Pokoknya namanya minuman keras sih, waduh wis. Pokoknya arek ini wis rata-rata nggih minuman keras terus tatoan waktu niku.
Aku lah remaja masjid. Banyak dan sering diintimidasi. Wah, sing enak dadi tentara ae. Cara aku dadi tentara kaya Pak Demo tak saduki kabeh iku. Oh, waduh pancen niate elek niku mungkin nggih. Mboten dituruti. 2 minggu sebelum pendaftaran mbah kula datang ke rumah. Disaksikan bapak. Mbah lu ujug-ujug muni ngeten. Le awakmu ae jange aja dadi tentara. Waduh, mbak kok muni ngene. Lho napa mbah? Oh, mbahmu biyen itu suaminya mbah saya, namanya Mbah Ngadirun, asli Kesimbuan Majaruntut. Jadi kula niki daerah Sidoarjo. Kesimbuan Majaruntut niku lho, PG Krembung wetane niku. Nah, ini sanjange mbahmu ben soro le zaman perjuangan gak tau mule yo gak duwe apa-apa jane. Lho mbah niku biyen mbah. Sakniki tentara pun beda. Makmur sakniki mbah niku Pak Dik gak wis nek iso tentara. Rencana kula ngeten rencana kula, pokoke nek wasiat, gak urusan mbak syariat, gak apa-apa ditabrak. Cuman 2 minggu setelah niku mbah kula sedo, bapak ngomong wasiat le. Aja katik dadi tentara. Bayangan kula ngene, bapak iki asli memang wasiat apa gak duwe bondo ngene. Wah, saestu mboten sida dadi tentara, akhirnya napa? Mlebu pabrik. Mau berpabrik 3 wulan teng ngecor niku. Bayangan. Panjenengan masak nganggo panci. Sing umep banyune nggih. Niku pun panas. Lah kula niku sing diledehno niku pancine. Ayo panase piro iku miniatur neraka temen niku. Jadi penggawean koyo ngoten niku sanjange senior-senior sing kerja teng mriku. Mas sampean sik enom umur 18 lapo kerja model ngene. Aku gak ngingoni anak bojo moh Mas kerja ngene. Wah nggih Pak kula tak ganti liyane kerja pabrik sepatu. Wah, bagiane nggih soro meneh. Bagian nyitak utsul nggih. Niki mesin papat mboten meneng blas, mari diisi tek dilebokno jelak dikumpul mriki niki buka terus muter ngoten. Padahal jajaran kula nggih mboten enten temboke. Iku bagian sepon niku kerja 5 menit, bahan dilebokno mesin hidrolis mulun. Jeng. Lenguk-lenguk 40 menit, mateng dibuka baru ngadeg meneh. Kula tau terus ngadeg. Alhamdulillah disadarkan oleh peristiwa. Jadi kula enggak ada kanca, bayarannya lak tanggal gansal kali tanggal kali dosa. Niku nek tanggal 5 bayaran, arek-arek niku tanggal 10 wis mesti takon nang sing bujang-bujang. Ana dulu ya. Terus kula nggih mikir ya Allah, nek jange kira-kira aku tetep ndek kene. Aja-aja nek wis mari omah-omah kaya wong-wong iki ngono. Akhirnya nyoba nang Surabaya. Berangkat nang Surabaya dodolan kerupuk. Padahal kepingin di Surabaya ku wis keren berek di Surabaya. Ternyata takdirnya dodolan kerupuk. Kenjeran sampai tutup jembatan merah, sampai polisi yang mboten mentolo nyegat kula. Niki enten banyu gejek-gejek kula pikir PDAM rusak paling iki. Kula mriku. Kudu mriki ronjot. Ada polisi, Pak. Begitu didelok napa sepedae welek kawanane kerupuk sanjange ngeten. Wis mlebu rono, Dik. Wis aja balik-balik sadurunge operasi bubar jarene. Jadi kula ndelosup nang gang ndolek pelanggan malih. Mboten ngenteni mboten. Oh, berarti aku pancene dikongkon golek langgan daerah kene. Ndelosup. Alhamdulillah bendina celatu wong. Ya napa mboten dicelatu, esuk teko kisuken jarene. Dik, durung oleh pelaris wis teko yang ini wis ditagih. Awan titik kawanan jam 9:30 napa jam 9 setengah 10 ganti omongane. Wah, Dek sik tas mulai teko pasar gak mang-mang entek duwite. Hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Nggih kuliah, mampu kuliah, dodolan kerupuk iso kuliah, cuman jurusane nggih mboten jelas. FAI Fakultas Agama Islam itu jurusan yang jelas. Waktu niku tarbiyah dadi guru. Ustaz ya. Nek syariah niku dadi pegawai KUA. Lah jurusan kula usuluddin perbandingan agama. Belajar tentang agama-agama dunia termasuk sekte-sektenya, termasuk sekte-sekte firqah dan madzhab dalam Islam. Kenyataan nih ilmu niki prakteke angel mergo gak tau digawe debat. Mosok terus hari-harinya ndolek pendeta cak debat mosok ngono. Wes mboten linear blas. Oke, lulus kula. Lulus. Begitu lulus dadi guru, Pak. Padahal ngerti nek ijazah niki engko nek dadi guru mesti ketabrak urusan administrasi. Baru tadi guru kepala sekolah mengatakan, Khairi
Ini guru al-Islam masih belum pensiun, tapi sampean dikader untuk jadi guru al-Islam. Sementara sampean mulang olahraga ya. Jurusan Pak mulangi olahraga. Wes mboten jelas balas urip niki. Masyaallah. Tapi kula manut mawon kali takdir Gusti Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari ini Pak De kula sing bengkel, Pak De kula sing Kopassus niku komene ngeten. Le tibane enak awakmu le saiki. Lho napa Pak De? Lah iya Pak De barete merah tapi gak tau oleh berkat. Sampean bandina digawani berkat koyoke. Wong nggih Pak De, nek gak lali tapi wong ngene. Alhamdulillah. Hadirin para rawuh wis hidup boleh tidak linear, boleh tidak seperti yang kita harapkan, tapi sepanjang kita husnudzon pada Allah, saman ikuti dan tidak lemah hati, insya Allah Allah tetap akan memberikan hayatan thayyibah, penghidupan yang baik. Isa jam pinten tentang mriki? Menjing-injing tentang mriki nggih. Nggih. Ahli hisab spesial tentang mriki niki. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati Allah. Yang ke-14 termasuk jebakan langit niku kalau ada orang yang tidak memompa kemampuannya secara optimal. Panjenengan bisa lihat ya, Al-Qur'an surat Al-Anfal ayat 65. Enten penterjemah ya teng mriki niki. Sawangane kula nek ngomong dhewe ngono dikira mbojoki ngoten lho. Ya ayuhan nabiyyu Harridil mu'minina 'alal qital. Iyyakum minkum isruna sabiruna yaghlibuna mi'ataini. Hai Muhammad, wahai Nabi Muhammad, kobarkan semangat umat Islam, semangat orang-orang beriman. Kata Rasulullah, kata Allah, jika dalam peperangan, waktu itu konteksnya perang. Kalau tidak perang berarti dalam persaingan hidup. Kenapa? Dan kompetisi kehidupan ini, orang-orang mukmin yang sabar, jika jumlah mereka 20, itu kekuatannya bisa mengalahkan 200 orang kafir. Nah kalau kafir ya non muslim lah ya. Halo? Tapi munine kafir ya teng mriki ya napa? Ayate ngoten ya. Jadi Bapak Ibu, umat Islam terutama anak-anak muda, wis kula mboten ngiri sing sepuh-sepuh nggih, terutama anak-anak muda. Mendengar ayat ini sebenarnya ada beban di pundak mereka untuk memompa potensi dan kemampuannya sampai kemampuannya satu orang mukmin itu setara dengan 10 orang kafir. Jadi ukurannya ngeten, ada orang kafir di kampung sampean itu jadikan ukuran. Oh, dheweke kalian bela diri ini sakmono. Sampean perhitungkan bahwa 10 orang seperti itu mampu sampean hadapi sendiri. Ini ayat loh nih. Sampean kok gak tahu krungu ayat niki model. Jadi umat Islam itu sak lemah-lemah dalam ayat 66-nya disampaikan kalau kamu tidak mampu, oke, kamu dalam kondisi lemah. Mungkin kurang gizi, gak pernah bisa latihan dan lain sebagainya. Mungkin duwe penyakit dan lain sebagainya. Paling sedikitnya satu orang mampu melawan 2. Dalam banyak hal, dalam banyak hal. Dalam kondisi bertarung atau dalam kondisi ekonomi, dalam kompetensi, mestinya seperti itu. Kalau tidak, umat Islam itu kan rata-rata responsif terhadap masalah. Ono masalah baru mikir. Mestinya kita itu memprogram masalah itu sebelum datang, wis grogi ngedepi sampean. Rasulullah kan mengatakan orang-orang kafir itu berhadapan dengan orang Islam 3 bulan perjalanan naik onta sudah bergetar jiwanya. Lah niku untuk ahli bela diri sing nom-nom umur sak menten niku umur SMA wis kudune melati biru melati 3 tampak suci kader kan ngoten. Halo. Jadi bukan hanya semangat di lidah, bukan hanya semangat di WA. Kula ndelok wong-wong sing WA kita harus berjuang menegakkan agama Allah, siap berjihad. Tak delok wonge ya kayak rasane ati lek wong model ngene iki rek berjuang pemane nang Palestina, dorong tutup Palestina ya tutup Jakarta wis kerokan. Tambah ngerepoti tuan rumah wong model ngeten iki.
Nek sing ngomong ya napa lho? Kula niki sawangane ngene, pemegang dan 3 ki kusinke. Lha. Ya apa sampean niku? Kok menteleng mawon sampean. Kula tambah suci nggih kader. Mangkane waktu zamane napa banyak ustad dianiaya wong gendeng. Wong gendeng teng mriki napa bahasane? Wong edan nggih. Wes kula ndek jerone ati tapi jerone ati aku blas gak bercita-cita kathik ngedepi wong gendeng kalah. Moh sini ustad ae. Tak rancang bahwa aku ketemu wong gendeng, berita yang keluar bukan seorang ustad napa? Ditempeling orang gila, tapi judulnya orang gila pingsan ditempeling ustad, kudu ngono judulnya. Lha nggih, saestu niku mak ngisin-ngisini ustad ae. Mangkane kula teng Dorong Beduk, pundi Dorong Beduk niku. Nek ndugi mriki teng pundi? Ah mriko nggih, teng Dorong Beduk. Wis wayahe akeh wong apa? Akeh wong gendeng menganiaya ustad, dadak kula ngaji jam maghrib ya. Sebelum maghrib ana wong gendeng nduk kono. Tak parani mbek aku. Wong gendeng temenan tak gawe tak dandani. Kon lek gendeng goro-goroan gak nyingkrit to tak jotosi saiki. Nyingkri wonge. Jare Pak Abror, niku pun gendeng suwe Ustaz asli niku jare. Wah nek ngono ya rada ketularan gendeng awak dhewe. Wong gendeng asli jarene. Masyaallah. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati Allah. Ingin saya katakan begitu. Kalau umat Islam ingin berjaya, memang harus mempersiapkan diri. Ukurannya 1 lawan 10 kalau mampu. Jika tidak minimal 1 lawan 2 dan mampu. Halo. Napa pun bisa. Ini bukan mempromosikan bela diri ya. Kenapa yang punya dalil itu umat Islam, yang mempraktekkan tuh orang Korea. Orang Korea namanya Masutatsu Oyama, disebut dengan Mas Oyama. Itu mendirikan perguruan bela diri Kyokushinkai. Dia ini punya budaya di perguruannya. Tidak disebut pendekar sebelum pernah mengikuti 100 Man Kite. 1 melawan 100. Makanya pendekar di Kyokushinkai itu seluruh dunia hanya ada 12. Karena hanya 12 orang yang berhasil melawan 1 lawan 100 dan yang dilawan semuanya harus sabuk hitam. Lha niku 100 tapi nggih mboten geruduk ngoten mboten siji sampai 100 dalam waktu yang bersambung, mboten meneh-maneh terus bersambung 100 orang. Bayangkan staminanya seperti apa. Mestinya yang punya seperti itu arek nom-nom Islam iki. Nggih posture ya nek iso kaya Habib Nur Magomedov ngono. Ya, Pak, umur pira sampean? 20 wae iku gagah-gagahe. Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati Allah, pembicara yang baik menyampaikan supaya dimengerti, dipahami agar bisa diamalkan. Tapi pembicara yang bijak mendengarkan isyarat dari jam. Wayahnya leren nggih leren. Mangkaten sing saged kula sampaikan nyuwun gunge pangapunten wonten kasar kurang rembag kula nyuwun gunge pangapunten. Billahi fisabilil haq nun wal qalami wa ma yasturun fastabiqul khairat al birru manittaqa nasrullahi wa fathun qarib la haula wala quwata illa billah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.